Mandum keunong peungeuet. Yah lôn jipeungeuet, yah kah keunong peungeuet. Ma lôn jipeungeuet, ma kah keunong peungeuet. Hai bangai. Ikei han kutem. Ikei han kutem jak peungeuet-peungeuet lagèe nyan, han kutem. Iban Teungku. Waalaikumsalam. Insyaallah sehat. Yang mulia. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat geubri lé Allah. Kiban sinan, kiban kem-kem lé na ituri lé bansa mulia tu. Bèk sombong keunan moh bang pi. Sehat, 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 sehat. Hinan kiban, beres, ha? Ilôn hana sehat ilôn. Pikiran ku sehat, tapi até ku hana sehat. Kon até peukara hana sehat, biasa. Até ku hana sehat bak kumiké keu bansa mulia lôn ditipèe soe, ditipèe soe deh. Ka ditipèe barokon lé peunjajah seudadu Jawa, inoe ka itipèe lom lé bansa droe keudroe. Kiban nyan meunurot droe keuh? Nyang bèk kapeugah Panglima Kèe, Panglima Kèe hana geujak tipèe ureueng nyan. Ganyang-ganyang keunong tipèe. Iroe keuh asai ka tapeugah keu Panglima, keu Panglima Kaméng Landok nyan ka beungèh. Peue jeuet gilai beungèh that. Peue han beungèh, kuteupeue lôn ganyang-ganyang keunong tipèe. Ganyang-ganyang keunong tipèe. Soe nyang keunong tipèe seusunggoh jih? Hai, ganyang-ganyang keunong tipèe. Tanyoe-tanyoe keunong tipèe. Mandum itipèe. Meunyoe ka tateupeue itipèe, pakon han tabila bansa teuh, pakon han tagrak keumbali teuma peujuangan Aceh nyoe? Karena sayang keu bansa, bèk ro lé darah. Ma ka 18 thon ka peue lom sayang keu bansa. Meunyoe sayang keu bansa dari dasar kon tacok damé MoU teuh, beutasayang keu bansa, beutacinta keu bansa. Pakon di sinoe barô, inoe barô teukeujot thon 2023? Kan teukeujot, uroe nyan ka geuteupeue. Hah? Nyoe sistem trip, sistem minta kesalahan. Maka jih geupeugöt enteuk, watèe ata geulakèe nyang han ibi, ata geujok han geutueng. Contoh lagèe bendera. Ha. Ata nyang geulakèe bendera bintang buleuen hana ijok lé RI, ata ibi lé RI han geutueng. Bermakna peue? Jadi, nyang toh cit ngon butir-butir damai MoU nyang ka lheueh diselesaikan lé ureueng droe keuh, lé ureueng keulompok partai PA. Toh saboh maklumat butir-butir damai MoU yang diselenggarakan. Hah? Butir-butir MoU nyan kan elemen-elemen, mandum elemen di Aceh nyang peugöt. Elemen peue nyan? Ha, mandum pihak sampai pihak panas-panas na peugöt inan. Hana muphom ilôn maksud droe keuh. Butir MoU nyan nyang cetus mandum pihak inoe di Aceh, termasuk panas-panas cetus nyan. Sebab awai duek DPR panas daripada parlok. Nyan bahasa-bahasa panas mandum. Kan ka jeuet teuma, meunyoe memang nyan perkataan Parnas, sedangkan watèe damai MoU hana. Nyan hana PAS nyan nyang lôn, oh, hana Parnas nyan nyang lôn teupeue. Nyang na memang nyang lôn teupeue, ya, na KPA na. Ka nyoe. Tapi pakon ék diobok-obok lé ureueng laén? Nyan pakon? Peukara MoU, jinoe kan neutanyong droe peukara MoU. Peukara MoU nyan nyang cetuskan, nyan termasuk karena sebab parlok awai gohlom na, sebab jih sesuatu program nyan harus dari awai. Meunyoe sesuatu dari awai, dari awai pakon tapeugöt meungab? Hah? Oleh nyan meunan cit. Hah? Nyang janji-janji mamèh panglima droe keuh peugah nyoe bi harapan keu bansa mulia, peuék bendera, peuék nyoe, peuék bansa Aceh, ba bansa Aceh ngon kapai peusiar. Hah, saboh KK sijuta, saboh KK toh na bukti inoe, aneuk syuhada hana dipeduli. Kiban cara inoe tatuntut Aceh merdeka, sedangkan inoe penjajah inoe nyang na i nanggroe Aceh nakeuh awak PA, PNA. Dan partai-partai laén nyan keuh nyang mandum seusunggoh jih penjajah awak droe keuh. Jadi hana suah kajak bila panglima droe keuh, sedangkan panglima droe keuh pengkhianat. Kon panglima, haram jadah meunyoe lôn kheun. PKI meunyoe lôn kheun. Jen Seunudon, na tom kadeungoe seujarah? Na tom kadeungoe seujarah Jen Seunudon? Nyan keuh nyan jih nyang beutôi jih, nyan Jen meu'en abeuek barokon. Kajak peugah droe pahlawan, kajak peugah droe peutinggi kah. Itu baru peugah kah, ka deungoe dilée, kan? Ilong hana kupeuteh. Ilong meunyoe rot PA nyan kan, kupeugah laju, meubacut-bacut hana kupeuteh. Peunipu mandum awaknyan. Teumasok droe keuh, meunyoe droe keuh berarti kajak bila panglima keuh, teumasok droe keuh peunipu bansa mulia. Patot keuh inoe meunyoe na partai laén di droe keuh ka keuluar-keuluar cit pakon, beukah keuneuk bu keupeue. Padum kapajoh gaji bak PA nyan, ci kapeugah bak kèe siat. Na kapajoh gaji meutiploh juta sibuleuen. Mandum keunong peungeut. Yah lôn jipeungeut, yah kah keunong peungeut. Ma lôn jipeungeut, ma kah keunong peungeut. Hai bangai. Ikei han kutem. Ikei han kutem jak peungeut-peungeut lagèe nyan, han kutem. Ka droe keuh nyang seubeutôi jih nyang ka keunong peungeut. Nyang ka keunong peungeut ka tem jak ikot lagèe iku seulayang. Keupeue jak ikot-ikot awaknyan? Ka tateupeue awaknyan pengkhianat awak tupèe perjuangan Aceh, keupeue tajak ikuti? Sedangkan maklumat Aceh nyoe peue nyang geutuntut lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, peue damé? Peue merdeka? Hai politik nyan, perang politik na geuseubut cit lé Teungku Muhammad Hasan Tiro. Nyan ban. Sebab perang nyoe na macam-macam. Termasuk perang politik na cit. Hai, idroe keuh kaweng keunoe, kaweng keudeh, watèe peugah haba, ikei hireuen ku. Hah? Man aci cuba bayangkan inoe, na maruah panglima droe keuh dari panglima prang jeuet keu panglima pramugari. Pat maruah. Oh, nyan biasa jih. Hai, nyan kon lé biasa, namun ka luar biasa nyan, deh. Panglima pramuka nyan untuk minta péng, untuk Oh, nyan berarti nyan ka jeulaih. Nyan ka jeulaih, berarti mamandum pancuri awak dalam PA. Nyan ka jeulaih. Imita péng. Imita péng. Hana payah lé ka balik apa ya? Nyan hana payah lé wéh kaset awak laén. Berarti ka keumaku, kan? Untuk beli, untuk buet perjuangan. Mandum jinoe pakai péng. Hana cerita, hana pakai péng. Meudroe keu peugah haba péng, ka bloe pulsa. Hana pakai péng. Ha, ilôn hana kupakai péng, hana soe bayeue sinoe. Soe pakai péng? Hana kupakai péng ilôn. Peue péng ilôn kupakai? Udeb jinoe pakai péng mandum. Kon nyoe peugah ilôn, ilôn sinoe kupeugah haba pakai péng, peugah droe keuh. Peue péng soe bayeue sinoe? Ka bloe pulsa, hana pakai péng. Ha? Hana bloe paket ilôn. Paket lôn inoe meuthon. Kiban? Paket lôn meuthon inoe hana meubuleuen. Ka beutôi kan ka bloe cit. Ha? Bloe sigoe bloe kan, hana bloe-bloe lé. Hanya pokok jih bloe kan, pokok jih bloe. Bèk tok. Nyan keuh ilôn kubloe pulsa demi keu bansa ku. Di ureueng droe keuh ka peujuang kon demi keu bansa, tapi demi keu pruet droe keuh. Soe peugah? Kiban soe peugah, dum rakyat Aceh itu peue. Kiban cara soe peugah inoe. Dum inong balèe jak tuntut inoe bak awak kantô PA. Kiban cara soe peugah inoe. Jinoe kah? Jinoe nyang hana sukses sagai peukara perjuangan di dalam PA. Hana sukses. Nyoe kan? Boh pane sukses teuma inoe. Boh pane sukses cit memang dasar pengkhianat. Cit dasar jitipèe bansa mulia. Boh pane sukses inoe, itikeuet paleng brok-brok, até paleng kuéh. Boh pane sukses inoe. Aci peusaboh até, insya Allah bergerak Aceh merdeka nyan. Inoe meuaté hana tapeusaboh até inoe, mandum inoe tapeucré-bré bansa mulia. Apalagi inoe ka berdirikan partai, sekian partai nyang ka berdiri. Nyoe keuh nyoe punca politik yang menghancurkan kehidupan bansa mulia. Kiban peusaboh até kah? Phon na PA tu padum persen sagai meuteumé? 48 persen, hana trok 50 persen pih. Nyan partai lokal. Kiban saboh até, nyang piléh. Nyang pokok jih awak droe keuh, ha, siap-siap mantong apabila meunang partai laén thon 2024 awak droe keuh dikira lé penjajah serdadu Pancasila, sila singoh kriminalisasi awak droe keuh awak PA. Karena pakon? Lam butir-butir damai MoU, na roh awak droe keuh, na roh KPA. Jadi meunyoe KPA nyoe han ék dibimbing bansa Aceh, rakyat Aceh, maka singoh meunyoe meunang partai laén thon 2024 nyoe, siap-siap simpang reunggam ka ikeubah keu awak droe keuh. Nyan Malik Mahmud, Mudakir Manaf, pang-pang sagoe mandum singoh lam simpang reunggam. Nyan beukapatéh haba lôn. Nyang politik internasional nyang seubab nyang tangani watèe damé MoU beh hana peugah. Meunyoe awak droe keuh hana kapapah bansa mulia, apabila bansa mulia nyoe ituntut balek, nyan ka dikira PA nyan kriminal. Beh hana lôn peugah. Siap-siap. Ai kudeungoe kucatok bak mata meunoe, ha? Dam lagèe kucatok bak mata kah. Alah, alah, catok bak mata kah. Nyan beuneupatéh haba lôn beuh. Nyan neumat su lôn. Jeuet meulikot screen video hana masalah. PA nyan akan dirop dua uroe teuk apabila hana meunang partai PA thon 2024 nyoe. Nyan neumat su lôn. Karena inoe nyang bimbing rakyat Aceh hana dianggap partai laén. Nyan partai laén hana, cuma diseurahkan, dijok sagai. Nyan diyue buka cabang partai lé pusat. Nyan keuh nyan adu domba. Apabila rakyat nyoe han ék neupeusaboh até, rakyat nyoe singoh meucre-bre, dipeukeue ateueh ureueng droe keu PA. Nyan beuneupatéh haba lôn. Siap-siap. Padub ribèe droe na anggota PA? 3 ribèe droe, peue 4 ribèe droe?